Изге Рамадан айы дауам итә. Рамаданда изге эштәр марафоны тураһында һөйләшергә исәп. Был иртәне беҙҙең менән Шамонин ауылы мәсетенең имамы Радиф Ғубайдуллин ҡаршы ала. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, рахматуллах. Хәйрле иртә, күребеҙгә бик шатбыҙ бүгін Рамадан айының 18-нсе көне. Халҡыбыҙ өсөн бик изге ай дип иҫәпләнә һәм ошо тап марафонда бик изге эштәрҙең береһе һәм ошоның үҙенсәлектәре тураһында һөйләгеҙ әле. Үҙенсәлектәренә килгәндә был марафонда социаль селтәр аша, төрлө интернет селтәре аша ҡарап була һәм дә беҙ теге үҙебеҙҙең мәсеттә генә түгел, уны бөтөн ғөмүмән кем башҡортса, русса аңлай, улар уны ҡарай ала һәм дә ҡушыла ала инде. Ягъни, мәҫәлән, кемдер төпкөл ауылда булыуы мөмкин, йә икенсе ҡалала булыуы мөмкин, уны ҡарап, ҡушылып, беҙгә һорауҙарын биреп, баштарында килгән уйҙары менән бүлешә ала инде. Шуға күрә был үҙенсәлекле, уникаль бер проект дип әйтергә була инде, һәм дә үҙебеҙҙең саф башҡорт телендә бит инде. Һәм был проектта кемдер әүҙемлек күрһәтте? Әүҙемлек күрһәтте, кемдәр ҡушыла, улар әүҙемлек күрһәтә инде. Беҙҙең үҙебеҙҙең айырым чат бар, онда кемдәр теләй ҡушыла, һәм дә кемдәр ҡарап үҙҙәре үҙенең өҫтөндә эшләп, шул изгелектәрҙе эшләп бара, кемдәрҙер теге ваҡыты етмәй, бүлешеп тә өлгөрмәй, ҡайһы саҡта күргән саҡта, йә булмаһа шылтыратып һөйләшкән саҡта әйтәләр: хәҙрәт, рәхмәт, ҡара барабыҙ, ҡушылып барабыҙ, ләкин ҡайһы саҡта ваҡыт етмәй, теге ни яҙырға инде, баһама яҙып китергә инде. Ҡайһы берҙәре кемдең теге форсаты бар, ҡушыла, беҙҙенгә яҙалар, һорауларын бирәләр. Ғөмүмән әйткәндә, бик актив бара инде. Исламда бик актив ҡатнашалар тинегеҙ һәм быға бик беҙ шатланабыҙ һәм изге эштәр тигәндә, миҫал итеп әйткәндә, ниндәй эштәр эшләнде? Ғөмүмән әйткәндә, беренсе 10 көн бер аҙна тигәндә, унда беҙҙең теге рухи яҡтан, рухи байлыҡты, дини тәғлимәттәребеҙҙе йөрәгебеҙ аша үткәреп, уны теге аңларға тырышырға эшләнеген. Ягъни, күберәк бәйле беренсе аҙнаһы булды, күберәк бәйле йөрәк менән. Кеше үҙенең Рамадан айына ҡарашын үҙгәртергә тейеш, үҙенең ниәтен үҙгәртергә тейеш. Рамадан айы беҙгә теге тик диета булараҡ ҡына, йә булмаһа теге ашамау эсмәү генә түгел, Аллаһҡа ҡарата ғибәҙәт, Аллаһҡа яҡынайыу һәм башҡаһы инде. Икенсе теге декада тип әйтәйек инде, онда күберәк садаҡа биреү, үҙеңдең теге инде кешеләргә ҡарата ғәфү итә белеү, йә булмаһа кешенән көс табып, әгәр ҙә яңылыш эшләһәң, барып ғәфү үтенеү. Хәдистәрҙә, Ҡуранда бының турала нимә тип әйтелә, шулай инде. Аҙаҡҡы 10 көндә, Алла бирһә, ислам динендә спорт дигән темаға ҡағылып китәсәкбеҙ. Беҙ айырым теге залға барып шөғөлләнәсәкбеҙ. Үҙебеҙҙең башҡорт халҡыбыҙҙың теге һыбай йөрөү, ул бит инде беҙҙең ҡанда. Ислам дине буйынса ҡарағанда, ул да бик сөннәт ғәмәл инде. Шуға күрә һыбай йөрөү, уҡтан атыу, спорт менән шөғөлләнеү ислам динендә нисек ҡараш, шундай марафондар буласағын. Һәм дә балалар йортона, өлкәндәр йортона барған ниәтен. Тимәк, изге эштәр марафоны әле ҡушылырға һуң түгел? Ҡушылырға әлбиттә һуң түгел, ҡайҙа булһағыҙ да, ниндәй теге Башҡортостандың һәм илебеҙҙең ҡайһы төбәктә булһағыҙ да, ҡушылып, беҙҙең менән бергә изгелек эшләй алағыҙ. Һеҙ ҙә ҡушылығыҙ, хөрмәтле дуҫтар. Һәм һеҙ шулай социаль селтәрҙә тура юл төркөмендә мосолман ҡәрҙәштәргә файҙалы мәғлүмәттәр еткереп, кешегә тура юл тайпылмау, икенсе яҡҡа фекерҙәр менән уртаҡлашаһығыҙ һәм ошо башланғыстарығыҙҙың ниндәй әлеге ваҡытта һөҙөмтәләре бар? Һөҙөмтәләренә килгәндә әйтеп үтек бит инде, беҙҙең был теге тыштан ғына ҡарап торһаң, еңел генә теге эш кеүек күренә, ләкин был теге дәрестәрҙе төшөрөүҙә, әҙерләүҙә ҙур команда эшләй инде. 4-5 кеше унда эшләй, улар беҙгә ярҙам итә, төшөрә, монтаж менән булыша, тәржемә итәләр. Белеүегеҙсә, беҙ теге тик башҡортса ғына түгел, субтитры русса эшләйбеҙ. Ҡайһы бер ҡәрҙәштәребеҙ теге башҡортса тулыһынса аңламаһа, бер яҡтан урысса ҡарайлар, ҡайһы берҙәре хатта шуларҙы ҡарап, үҙебеҙҙең башҡорт телендә ниттеген камиллаштырҙыҡ тип әйтергә була. Шулай итеп әйткән кешеләр дә бар инде. Шуға күрә һөҙөмтәләр яҡшы, Алла бирһә, урада айы бөткәс, аҙағында беҙ теге урысса әйтһәк, отзывтар аласаҡбыҙ инде, улар беҙгә яҙып, үҙҙәренең баһаларын бирәсәктәр. Һәм әле генә күреп торабыҙ, төркөмдә бик актив 5000 яҙылыусы,
йөрәктәр дә бар, комментарийлар да күп, һәм дусларына ебәрүчләр дә, үзләренә күсерүчләр дә бихисап, һәм ошо кешеләр могаен да һеҙгә үҙ һораулары менән яҙаларҙыр. Иң йыш осраған һорау инде. Ин йыш осраган һораулар. Әгәр дә рухи яктан караганда күп кешеләр һорай инде. Теге динебезнең тәгълиматтарын һорайлар. Мәсәлән, күп теге һораулар булды. Кешене нисек гафу итәргә, кешене күз табып нисек гафу итәргә, сөнки ул теге авыр авырлык булып тора йөрәгебездә дип әйтәләр. Кемдер әйтә, ошо уразала ниятебезне нисек төзәйтергә, ул теге ашау эсеү үҙән тыйылыу гына булмаһын, теге ниятебез бөйөк булһын, савапка ирешергә дип ниятләп һорайлар инде. Һәм дә практик яктан килгәндә, теге ураза нисек бозыла, бозылмаймы, теге сәхәрдә йоклап калһаң, нисегрәк нитергә, ингаляция эшләтергә буламы, ураза вакытында укол эшләтергә буламы, ул практик һораулар инде күбенсә. Шундай һораулар биреп торалар инде, Аллаһка шөкер. Һәм бик шәп төркем алып бараһығыҙ, ә һеҙ үҙегеҙсә нисек уйлайһығыҙ, тура юлдан нисек китмәҫкә? Тура юлдан нисек китмәҫкә? Әлбиттә, теге без белеүебеҙсә мөселман булараҡ Фатиха сураһын уҡыйбыҙ бит инде, унда иң беренсе һүҙҙәрҙең береһе «Иһдина ссиратал мустақим», «Я Раббым, беҙҙе тура юлдан алып бар» тип дуа уҡыйбыҙ бит инде. Әлбиттә, тура юл ул теге Аллаһтың юлы, Алла Тәғәлә күрһәткән юл. Аллаһтың әмерҙәрен үтәргә, пәйғәмбәребеҙҙең сөннәтенә таянырға, шул тура юл була инде. Теге Алла Тәғәләнең канундары беҙҙе был донъяла ла, әхирәттә лә бәхетле итер өсөн ебәрелгән. Һәм шулай уҡ фитр садаҡа тураһында ла әҙерәк һөйләшеп үтәйек. Мына, мәҫәлән, күптәр улар бит уйлайҙар аҡса менән бирергә, ә мына аҙыҡ-түлек менән йәки ябай көндәлек тауарҙары менән фитр садаҡаны бирергә яраймы? Фитр садаҡа килгәндә, асылында фитр садаҡа ул фитр, ул теге ауыҙа сыу тигән һымағыраҡ мәғәнәлә килә бит инде. Садаҡаны беҙ аңлап тора бит инде, хәйер садаҡа. Уның иң берсе әйткәндә ни өсөн бирелә? Беренсенән, байрам көне, ураза байрам көнөндә хәллерәк мусульмандар үҙҙәренең насарыраҡ хәлдә булған ҡәрҙәштәренә ҡыуандырып теге мал-мөлкәте менән бүлешә һәм дә теге уларҙы ҡыуандыра инде. Ягъни теге уларҙың хәлен яҡшырта инде. Беҙҙе теге Алла Субханаһу ва Тәғәлә һәр саҡта үҙеңдең күршеңә, яҡындарыңа ярҙам итергә саҡыра бит инде. Уларҙың хәлен күбәйтергә инде. Һәм дә нигә нимәле ул икенсе теге фитр садаҡа, икенсе бер савабы ул ни, әгәр дә ураза ваҡытында ниндәйҙер насарлыҡтар эшләһәң, кимселек хаталар булыуы мөмкин бит инде, теге ураза ваҡытында яңылыш һүҙҙәр әйтеүе мөмкин, яңылыш теге ғәмәлдәр ҡылыуы мөмкин, онотоп китеп, шул кимселектәрҙе Алла Тәғәлә ғәфү итһен өсөн фитр садаҡаны бирелә инде. Һәм әгәр дә мәгәр беҙҙең тамашасылар әле ҡарап ултырыусылар ошо изге эштәргә һәм йә башҡаһына ҡушылырға теләһә, ҡайҙа һәм кемгә мөрәжәғәт итергә тейеш? Беҙҙә, мәҫәлән, Центральный духовный управление мусульман мөмкин һәр бер үҙегеҙҙең мәсеттәрегеҙгә мөрәжәғәт итергә. Мәсеттәрҙә кемдең күпме хәленән килә, унда Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва саллям ваҡытында унда теге аҙыҡ нейҙәр менән, теге бойҙай менән, финики менән биргәндәр. Хәҙер һәр бер кешелә ундай теге бойҙай, финики ҡулланмай бит инде. Шуға күрә аҡса эквивалентына күсерелеп, сумма әйтелгән, шул күләмдә кешеләр кемдең күпме хәленән килә бирә инде. Хәҙерге ваҡытта яңлышмаһам 150 һум урта хәлле кешеләргә инде фитр садаҡа бер кеше өсөн. Аңлашылды һәм шулай да ҡайһы берҙәр ошо изге Рамаҙан айын көтөп йөрөйҙәр ҙә килеп еткәс ниҙер сәбәптәр арҡаһында тота алмай ҡалалар. Һәм мына бөгөн 18-нсе көнө әгәр инде бөгөн тотам дип уйлаған кеше, йә булмаһа иртәгә һуңланым тиеүселәргә һуң түгелме тоторға әле? Һуңлап ҡалдым бит әле 17 көн үтеп тә киткән, тотоуҙың файҙаһы булыр микән тиеүселәргә? Әлбиттә, беҙ әйтәбеҙ, теге иң беренсе көндән тотһаң яҡшыраҡ булыр ине, ләкин Аллаһтың рәхмәте киң, һуңлаһағыҙ да был айҙың бәрәкәтенә ирешер өсөн, Аллаһтың рәхмәтенә ирешер өсөн, әлбиттә, бөгөнгө көндән баһала тота башларға кәрәк инде. Сөнки был бит инде ислам диненең нигеҙе, беҙ белеүебеҙсә, ул теге Рамаҙан айында ураза тотоу. Шуға күрә һуң баһала әлбиттә тота башлағыҙ. Ҡалған көндәрен инде ураза айы бөткәс, бәлки көндәр ҡыҫҡарғас, йәки форсатығыҙ ҡасан була, тотоп бөтөргә лә була инде.